Үтүө күнүнэн, мин аатым Ксенофонтова Марианна Романовна диэммин. Бу 2019 сыллаахха Агростартап программаҕа киирсэммин, бэйэм бу кыһыҥҥы теплица туттубутум. Манна клубника олордобут. 1000 куст олоруохтаах диэн былааннаахпыт. Билигин бу системабытын сынньата сылдьабыт. Онно август ый бүтэһигиттэн олордоммут кыһын бэйэбит продукциябытынан олохтоох нэһилиэнньэни хааччыйыахтаахпыт. Аха. Так, онтон буоллаҕына, ол агростартапка ылбыт граҥыт суумата төһөтүн? Агростартапка ылбыт грамма суумата 2 миллион 890, ол онно икки үлэһит ылан үлэлэтиэхтээхпит, үлэлэтэ сылдьабыт билигин. Онон массыына ылбыппыт, рефрижератор, уонна бу теплицабытын барытын Ааһа. Онтон бу теплицаны тутар идея хантан киирбитэ эһиэхэ? Декреккэ олороммун, уже бэһэ соҕобутун оҕолонон бараммыт. Тугунан дьарыгыда, бэһэ соҕобутун күүтэ сылдьаммыт, тугунан дьарыгырабыт диэн буолбута. Оттон оҕолор таһан уруккатын нөрбүн сөбүлүүбүн. На олсу помидор олдааччы элбэх диэбит бу хаамай сөбүлүүр, оҕолорбут сөбүлүүр астарын дьиэни саламмыт. Уонна этэр дьон быһыытынан таһаҥа технологиялары үөрэтэр, үөрэтэн биһиги кыһыммытыгар туох барсарын бу манныгы тутунуу гидропониканы. Онтон бу гидропоника ньыматын хантан биллигитий, хантан үөрэттигитий? Гидропоника ньыматын үксүн бэйэбит үөрэппиппит, YouTube көмөтүнэн. Уонна атын соҕуруу дойдуларга хайыр дьону кытта кэпсэтэбит. Кинилэр көмөлөһөллөр биһиэхэ сүбэлээн абылаан биэрэн. Техническэй тутум Павел Боотур бэйэтэ кыайар. Бэйэтэ кыайар диэ. Очо бу тугун бартын бэйэҕит оҥордугут да? Бу оборудованиетын иин бэйэҕит оҥордохут дии. Инникитигэр автоматическай бартын автоматизацияларбытын баҕарабыт. Ручной бартын мээрэйдиибит. Тугу Оччо бу гидропонный система тугун растворун иин бэйэн оҥороҕун да? Бэйэн илиигинэн оҥорон баран, кээмэйдээн баран ыытаҕын да? Күн аайы кээмэйдии сылдьахха, кэтии сылдьахха наада, хоруна сылдьахха наада. Климат тутуу таһаан ыарахан, бу хайын өттүтүгэр ол Былааммытын олордуохтаах. Наһаа итии буолар, 5 градус. Кыһын буоллаҕына влажностьпыт үрдүк баҕайы оҕолонно. Эмиэ ыарахаттар. Барыта кыаттаран иһэр пока. Барыта кыаттаран иһэр дии. Онтон туох били ысбыы тигин хайда атыыгыт? Спрос превышает предложение диэн Аа, бэтте. Аа, аа. Дьоннор кэлэн билэллэр. Аа. Аа. Сөп. Махтал. Аха, мантан данара элбэх ситиһиини, үүнүү өлгөм буола турдун. Оннотон главное здоровьены баҕарам. Билиҥҥи кэмҥэ. Аа. Да.